The Chin Post in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Thonghnih 25 biangrei thlep ni 29 zanlei thawng chimnak kan thok ṭhan cang lai. Maruat Fam Bawl ka si. Chinram khualipi Hakha khuapi ah thonghnih 25 in thonghnih 26 cacawn kum caah sianginn kai dingin siangngakchia min cazin aa pemi cu kum dang nakin an tam deuh tiah Hakha khuapi um tualchung mi nih an chim. Hakha khuapi i a ummi tualchung mi pakhat nih cun a luancia zarhhnih hrawng khan sianginn ah an i ap cang hna i kum dang nakin aa apmi siangngakchia an tam deuh. Falam, Thantlang le Matupi khuapi lei in a rami ngakchia an karh ngai. Number 1 BEHS, number 2 BEHS, number 3 BEHS le number 4 BEHS sianginn ah aa apmi an um i a tam deuh cu pumpak honmi sianginn ah an kai hna tiah Chin World Media ah a chim. SAC tangum Education Ministry nih thonghnih 25 in 26 cacawn kum ca i sianginn hon an timhmi hna cu thonghnih 25 May ni 22 in June ni 1 tiang i ap khawh a si tiah an thanh. A liamcia thonghnih 24 in 25 cacawn kum ah Hakha khuapi siangsangruun sianginn pali, Post Primary School 1 le Siangniamruun sianginn pakhat tiin sianginn paruk an hon i siangngakchia 4361 an i ap. Chinram chungah cun sac nih an ukmi Hakha le Tedim khuapi lawngah sianginn an on khawh tiah theih a si. Chinram Hakha peng ah hrambunh in pau dohthlennak ah biatak tein a cawlcang cuahmahmi Chinland Council chungtel Senthang Revolution Force SRF nih modified training an tuah cuahmah i a herhbaumi tete a tam ngai caah kut samh cio dingin mipi sinah bawmh an hal. Kan ram luatnak ding caah ningcang te le hmual ngei deuh in rian kan ṭuan khawhnak ding caah kan raltuknak ah hmual a ngeih chinchin khawh nakhnga SRF nih modified training tuah in kan ralkap cheukhat ruahsur lak le fikfa lakah training an tuah lio a si. Eidin ah kan har. Kedan le hruk-aih tibantuk ah herhbaumi a tam ngai. Furpi tlak lai a si caah a hlei in kan ralkap zong an tem khun. Herhbau zong a tam khun caah ramchung ramleng kan mipi nih chawva in siseh, a dangdang zong in kut nan rak samh cio nak lai upatnak he bawmh kan in hal hna tiah Senthang Revolution Force SRF nih an thanhmi ah an langhter. Chinram Lautu hmunram chungah hrambunh in pau dohthlennak ah biatak tein a cawlcangmi Chinland Defense Force Lautu nih a voi sarihnak Basic Military Training tlamtling tein an lim tiah theih a si. A voi sarihnak Basic Military Training tlamtling tein tuah kho dingin lam a kan hruaitu Bawipa min thangṭhat si ko seh. Training kan tuahnak ah a lamkip in a cawlcang i aa zuammi CDF Lautu ralkap pawl, training petu pawl, training a kaimi hna le ramchung ramleng in bawmchantu mipi nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran tiah Chinland Defense Force Lautu nih nizam May 28 ni ah an lunglawmhnak an langhter. Chinland Council chungtel CDF Lautu cu May nili ni khan kum li a tlingmi Chin hriamtlai phu an si i kum li chung kahdohnak ah hin CDF Lautu in ralkap 11 nih ram le miphun caah nunnak an pek. Ralkap dang tampi nih hliam an tuar tiah theih a si. Chinram Falam peng Khuamawi A Group sang ah a ummi TPEC tualleng sianginn ah HPO CDF Hualngoram nih chekhlatnak an tuah ṭhan i rithaisii tam ngai an tlaih pinah rithaisii he aa pehtlaimi tangka tam ngai an hmuh kong HPO nih nihin May ni 29 ni ah an thanh. TPEC tualleng sianginn cu Hualngoram cozah nih a khar i TPEC sianginn ah admission fee a pe cangmi nu le pa nih nawlnak an tuah bantukin nizan May 28 ni ah pastor te le hngalhpitu hna he sianginn chungah lut in list zohfelnak kan ngeihnak ah an thuhmi rithaisii methamphetamine tlang thong ruk le rithaisii he aa pehtlaimi tangka rupees thong 51,000 Chiat nuai hnih sing ruk thong 74,000 kan hmuh tiah HPO nih an langhter. May 22 ni ah khan TPEC tualleng sianginn ah HPO nih rithaisii fun 427 an rak tlaih. Sianginn ngeitu Pu Ngun Sui Thang cu a zaam manh caah an tlai kho lo i a nupi Pi Ṭuan Kim Thiam lawng tlaih a si. TPEC sianginn ngeitu Pu Ngun Sui Thang cu Mizoram palek le YMA he i bawm in hmalaknak an kalpi lio a si kong Hualngoram People's Organization HPO nih an thanhmi ah an langhter. Thailand Myanmar ramri ah a ummi DKBA ukmi hmunram chung Kane le sac ralkap sakhan cu KNLA le tualchung hriamtlai ṭangṭi phu nih nizan May 28 zan ah an lak kong thonglaknak hrampi nih an chim. Rallam a sialmi sac ralkap 70 leng KNLA ṭangṭi phu nih an ṭhio dih hna hnuah. May 21 ni ah kahhram an rak thawkmi Thailand Myanmar ramri um Kane le sakhan an lak chap tiah theih a si. Kane le sakhan cu a ningpi in kan lak cang. Thil sining tu cu dikthliar in chim awk a ṭha rih lo. May 28 zan ah kan lak i hmunram thianhfelnak kan tuah lio tiah ralhmai kal thawnglaknak hrampi pakhat nih CJ platform ah a chim. Karen ramkulh chung i a ummi Kawkareih, Cunru, Phapun, Myawaddy, Payatungsu le Paku ramṭhen chung i KNU ukmi hmunram chungah KNLA le sac ralkap karah kahdohnak a fak tiah theih a si. Ṭa-ai ralkap TNLA nih an ukmi Siang ramkulh chaklei Namkham khuapi pawng Huna khua i a ummi tualchung minu pakhat cu May ni 26 zinglei suimilam 6 hrawng ah khan an umnak inn chungah thah a ton kong le thilsual tuahtu an tlaih khawh lo kong tualchung mi hna nih an chim. Cu ni cu ruahpi a sur i zinglei zong a si fawn tikah innpa cu chim lo anmah inn ngeitu midang hmanh nih an thei lo. Anmah nih an chim ning ahcun a vapa hi a tho hmasa i rawl a chum. A chumh hnuah a it ṭhan. Meh tuah dingin a thawh ah thah a ton hi a si. Mifir maw a si, zei bantuk minung dah a si ti cu fiang in hngalh a si lo. A chungle an thawh hnu ceo ah an hmuh i a rak thi cang. Zei in dek a tuk hnga, a lu ah hliamhma a um. Thah a tongmi hi kum 67 upa a si i a ruak hi chekhlatnak tuah dingin TNLA nih Namkham sizung ah an kuat tiah Huna khua tualchungmi pakhat nih cun a chim. Namkham khuapi cu a liamcia 2023 December ni 19 ni ah khan TNLA nih an rak lak i kum khat le cheu chungah atu bantuk i thahnawnnak a chuah hi a vuikhatnak a si tiah tualchung mi hna nih an chim. Makuai ramṭhen Makuai thonginn ah ramkhel thongtla pahnih cu meithal kah in an thah hna pinah ramkhel thongtla 200 leng an kharkhumh hna tiah Political Prisoners Network for Myanmar PPNM nih May 27 ni ah an thanh. A luancia April ni 13 zanlei suimilam 6 hrawng ah khan thonginn lengah sac ralkap le tualchung hriamtlai phu kar kahdohnak a chuah hnu ah thonginn nawlngeitu pawl le ramkhel thongtla karah buainak a chuak i thonginn nawlngeitu pawl nih ramkhel thongtla Saw Sui Aung le a hawi pakhat cu meithal in an kah hna i an nunnak a liam. Oo Win Win le Ku Phiu telin ramkhel thongtla 200 leng cu May 27 tiang an kharkhumh hna tiah PPNM nih an langhter. Hi thahnawnnak kongah thilsual a tuahtu pawl cu nihin tiang dantatnak an pe hna lo. Thonginn nawlngeitu pawl le thongtla buainak ah aa tel ve ti i an lunghrinhmi hna minung 200 leng cu kharkhumh in dantatnak an pek hna. Khaan khat ah hin minung pasarih in an umter hna i an kharkhumh hna. Khaan khat ah hin minung pathum tluk umnak lawng a si. Minung pathum hmanh hi i tet khawt ngai in an um nain dantatnak an pek hna caah minung pasarih hna hmunkhat ah an erhkhumh hna. Khaan khat ah minung pasarih tiang an umter hna zong a um tiah PPNM committee chungtel U Teih Chun U nih a chim. Thonginn buainak ah an lunghrinhmi hna minung 400 leng cu thonginn nawlngeitu pawl nih an hrem hna i cheukhat cu meithal hliamhma a tuarmi zong an um. Hliam a tuarmi pawl cu sii-ai in an thlop hna lo i chungkhar lei zong nih an tong kho hna lo. A luancia April ni 13 in May 27 ni tiangah ramkhel thongtla pawl cu dinti thiang an pe hna lo i ekinn chungah an chiah mi tiin an tak an i kholh tiah PPNM nih an langhter. PPNM nih thonginn buainak i thilsual a tuahtu pawl cu hlathlai in kan langhter hna lai i dantatnak pek dingah nuhrin covo lei rianṭuan pawl he i bawm in kan cawlcang lai tiah theihternak an tuah. China Myanmar ramri Siang ramkulh chaklei Muse khuapi Kawngmu sang ah a ummi tualchung mi pa pakhat cu TNLA ralkap a si tiin sual an puh i sac ralkap nih an hrem tiah tualchung mi hna nih an chim. May 27 ni chun suimilam 12 hrawngah Muse khuapi chungah a ummi sac ralkap pahra hrawng nih Palawng mino pakhat cu ṭa-ai ralkap a si tiin sual an puh i fak ngaiin an hrem tiah theih a si. Sac ralkap pahra hrawng nih Palawng mino pakhat cu an tlaih i an hrem. Kan ṭih hna ruangah video thlak le hmanthlak zong kan ngamh lo. Keimah pumpak nih ka hmuh hna. Cheukhat nih rua pum in an tuk i cheukhat nih hri in an tuk. A hremmi hi Miaini kum 22 a si. Sac ralkap nih sakhan ah an kalpi tiah tualchung mi pakhat nih a chim. Sac ralkap nih an ukmi Muse khuapi ah rithaisii a zuarmi le a tawngmi an karh i tangka lentecelhnak hmun i a hlannak in an tam deuh. Nifatin in thil fir, mi ramh, thil chuh le minung fir a chuak i thil sual a tuahmi a tam deuh hi hriamnam aa tlaihmi pawl an si tiah tualchung mi hna nih an chim. Magway ramṭhen Gangaw pengkomh PDF Battalion 16 ah Deputy Battalion Commander a nupi CDM a tuahmi cu sac ralkap nih an thah. Sac ralkap nih meithal in an thahmi cu Deputy Battalion Commander Caw Min Tu a nupi Me Teh Wai a si i an pahnih in Saw peng Kanci Kung khua i an um lio May ni 19 chun suimilam 12 hrawngah Cohṭhu hrambunh Amah 368 sac ralkap 80 hrawng khuachung ah an lut i an thah tiah an chim. Kan nuva in hmunkhat i kan um lioah sac ralkap pawl ruahlopi in an hung lut i kan pahnih in kan zaam colh nain ka nupi hi a hnu deuh ah a ummi meithal an kahmi nih a phei le a lu ah a khen. Tlaih i ciammam te i thahnawnnak cu a si lo tiah Deputy Battalion Commander nih cun a chim. Meithal kahnak in nunnak a liammi CDM palek Me Te Wei ruak cu May ni 23 zinglei ah Gangaw pengkomh Battalion 15 Major le a naule nih Kanci Kung khua pawng Rinṭe khua leng tiluhor ah an hmuh i cu ni ahcun Ṭhilin peng khua pakhat ah an vui. Me Te Wei nih cun kum hnih hrawng a fapa le a va a liamtak hna tiah theih a si.